Ziyabethabethana izimvo ngephulo lenkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane sokufuna inkxaso kwibhunga likazwelonke elijongene nemiba ephathelene nentsholongwane yeCorona yokuba buphinde bungathengiswa utywala kweliphondo njengoko bekusenzeka kwisigaba sesine sokumiswa kweentshukumo kweli. Lo mbono kamnumzana Mabuyane awuxhaswa kwaphela ngamashishini athengisa utywala kweliphondo. Kwinzuku ezisithoba imigca emide ibibonakala kwangentseni kwiindawo ezithengisa utywala, kodwa ukukhawuleza kwakhokelela kwiziganeko ezininzi ezifaka uxinzelelo kwezempilo. Kwiveki yokuqala ukuthengiswa utywala, eliphondo libe namatyala angaphezu kwama-3,000 oyanyaniswa notywala, kuquka ukubulala, ukuxhatshazwa kunye nokuqhuba phantsi kweempembelelo zotywala. Abantu xa bephansi kwempembelelo bezimfaxangile bebusebenzise gwenxa utywala okanye beye kakhulu ebhekuleni baye bangayithobeli le miqathango imiselweyo. Imiqathango le imiselweyo efana nokunxiba imaski noku-social distancer, ukugcina umgama othile, yenzelwe into yobana abantu bangosuleleki. Abathengisi botywala bakholelwa ukuvalwa kokuthengiswa kotywala ungaba nefuthe elibi kumashishini. Kufuneka urhulumente asincedise ekuthetheni nala mashishini makhulu, mayeke uthengisela abantu bokuhlala, bathengisele abantu abaneempepha zothengisa. We do not agree with such call, but rather call for a stricter enforcement from the South African Police Service. Ibhodi yotywala kweliphondo iyasixhasa isigqibo sikarhulumente. And we support any efforts that seek to protect our people against the deadly COVID-19 that is currently ravaging our province. Umphathiswa wezempilo ugqirha Zwelimkhize kulindeleka ndwendwe leliphondo kule veki ngabantu abasondele kuma-6,000 abosuleleke yile ntsholongwane ye-COVID-19 eMpuma Koloni. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina, ndiseBhayi.